биринчи пресс-конференция жана биринчи ушу чогулушунда жыйынында силер болуп атасыздар, журналисттер. Даже керек болсо ошол өзүбүздүн коллектив менен да кызматкерлер менен чогулуп жыйын өткүзөлөт. Биринчи сиздер менен өткүзөйүн деп чечтик. Суроолоруңуздар болсо, пожалуйста, айтыңыздар, мен жооп берүүгө даярмын. Токтолсун Азаттык радиосунан. Биринчи эле суроо бүгүн Текебаев так айтты. Ушу достору Камчыбек Ташиев мындай Садыр Жапаровдай эле жоопкерчиликке ээ, анан да айланасындагы досторунан мындай кыйыпты да. Кызмат же болбосо башка нерсени мындай абайлаш керек депчи. Буга биринчи суроом, экинчи суроом. Сиз буга чейин Райымбек Матраимов боюнча мамилеңиз жакшы экенин, ал жакшы бала экенин сыпаттап жүрөсүз. Анан Райымбек Матраимов менен күрөш кандай болот? Үчүнчү суроом, сиздин орун басарыңыз болуп Масадыков шайланган экен. Ал болсо ошол бажы кызматынын төрага орун басары, ошол дагы Масадыковдун бир тууганы экен. Аны болсо Жапаров Райымбек Матраимовдун адамы деп атады. Азырынча ушундай 3 суроом бар. Так, Масадыков. Сурооңор эстен чыккан үчүн жазып алайын, Так, биринчи сурооңуздар боюнча, достору боюнча, урматтуу журналисттер, туура айтат. Биз Садыр Нуркожоевич экөөбүз көп жылдардан бери достчулугубуз бар экенин, коомчулугубуз жакшы билет. Үй бүлөлүк, өзүбүздүн жеке достук мамилебиз бар. Бирок бүгүнкү күндө ушул бүгүнкү кырдаалга жараша өзүңүзгө жакшы белгилүү болгондой бүгүнкү оор мамлекетибиздин кырдаалга жараша биз ушул элибиздин журтубуздун жүгүн көтөрүүгө бел байладык. Садыр Нуркожоевич мына өзүңүздөр жакшы билгендей бүгүн президенттин милдетин аткаруучу жана премьер-министр болуп толук легитимдүү дайындалды. Жана ошонун эсебинен мен дагы ушу Садыр Нуркожоевичке жардам берейин деген максатта келип отурам. Бул жерде бир гана максатыбыз бар. Мамлекетибиздин келечеги, бүтүндүүлүгү жана коопсуздугун сактоого түзүлгөн максат. Башка бир максат, ой деген жок. Ошондуктан биз толук бойдон Садыр Нуркожоевич менен чогуу мамлекетибизди, коомубузду жакшы бир жашоого жеткизебиз деген үмүттөбүз. Экинчи, Райым Матраимов боюнча. Райым Матраимов боюнча ал жигиттин мен өзү жакын деле интервью бергенде айттым. Бир жылдан ашып калды. Мен ал жигитти өзүм жеке көрө элекмин көзүм менен, телефон менен бир жылдын ичинде бир гана жолу. Ошол жанагы агам, бир тууган агам каза болгондо мага телефон менен көңүл айткан. Так. Андан сырткары аны менен эч кандай бир бизнес, саясий же партиялык эч кандай байланыштарым болгон эмес, болбойт дагы. Анан жеке Матраимовдун өзү боюнча Матраимов коомдо өтө чоң резонанс жараткан, акыркы бир 3-4 жылда, 5-6 жылда чоң резонанс жараткан адам катары. Аны коррупциялык көптөгөн иштерге байлап жүрөсүздөр, урматтуу журналисттер. Биз аны иликтейбиз. Мына мен эртең силерге мен айтып коеюн. Эртең мен поручение берем. Матраимовду таап, Райым Матраимовду таап, анын ошол эгерде кылган кылмыштары болсо толук бойдон жоопко тартабыз. Эч кандай Матраимовдор, эч кандай Райымдар биздин коомубузду башкарбайт. Коомубузда мындан ары коомубузда акыйкаттуулук болот. Эч кандай коррупционерлер биздин коомубузда мындан ары жашабайт. Биз аларды жашатпайбыз. Кайсыл коррупционер болсун, кайсыл тармакта болсун, мамлекеттик кызматта болобу, бизнес тармагында болобу, же болбосо дагы башка тармакта болобу, сөзсүз коррупционерлерди биз коомубуздан кууп жок кылабыз. Мыйзамдын чегинде. Өзү кайда экенин азыр маалыматыңыз барбы? Азырынча менде маалымат жок, бирок мен бүгүн тапшырманы беремин. Райым Матраимовду эгерде биздин мамлекеттин территориясында болсо кармап келүү боюнча. Азырынча ал кишиге эч кандай кылмыш иши дагы жок экен. Бирок биз ал кишини кармап, алып чыгып коомубузга ошол журналисттер айткан жанагы иштерди расследовать этип, текшерип, эгер ошого тиешеси болсо, мыйзам чегинде биз жоопко тартабыз. Эч кандай Райымдын алдында биздин мындай бир токтоп кала турган, аны менен сүйлөшүп ала турган маселебиз жок. Анан орун басары жана Масадыков боюнча. Так, Рустам Масадыков боюнча. Рустам Масадыковдун иниси
таможняда орын басары болуп иштейт экен. Мен ушул жака келерде эле Рустамга айтканмын. Рустам Масат өзүнө айтканмын. Иниң таможняда иштейт экен. Иниң таможнядан сөз кетиш керек деп. Ал макул болду. Биз муну бүгүн эле ушуну обсуждать эттик, сүйлөштүк. Ал кишини биз таможня жумушунан өзү кетет го деген ойдобуз. Жапаров аны ошол Матраев менен байланыштырып атып, ошонун адамы экен депчи. Андай байланыштырса, ал сөзсүз кетет жумуштан. Андай адамдар коомубузда, урматтуу туугандар, мындан ары дагы бир жолу айтып коеюн. Менин бул жерге келгенимдеги негизги максаты коомубуздагы эң негизги болгон коррупционерлер менен биз тазалайбыз. Мындан ары мамлекетибизде бир дагы мамлекеттик органда эгерде коррупциялык схемалар болсо, кимдир бирөө взятка ала турган болсо, кимдир бирөө ошол жерде бир өзүнүн жеке өзү үчүн иштей турган болсо, бардыгы жазаланат. Ал ким экендигине каралбайбыз. Ал кимдин тууганы экендигине, агасы, инисине, же болбосо анын жердештигине карабайбыз. Улутуна, жынысына, же болбосо жерлигине карабастан бардыгын жоопко тартабыз. Ковчег Дышевич, я новости Егора. Пожалуйста. Здравствуйте, да. Скажите, пожалуйста, вот Садыр Доброжевич говорил, что он не намерен заниматься какими-то политическими преследованиями, и, мол, не допустит их. Вот вопрос к вам, ваша позиция по этому вопросу, и исходя из этого же вопроса, что вы думаете о дальнейшей судьбе Алмазбека Атамбаева, который сейчас находится в СИЗО ВКНД? Так, знаете, политические преследования при нас никогда не будет. Никоим образом мы политические преследования не будем производить, как говорится, да? Потому что мы это сами прошли, по нас прошли. Я помню, как мы проходили через это политические преследования, и многие наши политики проходили. Вот в связи с этим очень много политиков у нас оказались за решеткой по надуманным, выдуманным каким-то преследованиям или там преступлениям. Поэтому отныне такого не будет. Отныне никаких политических преследований не будет. У нас наши противники, кто? Наши противники это коррупционеры, бандиты и такие похожие элементы, которые плотно сели в нашем обществе. Мы общество очистим от этих как бы посторонних вот этих примесей называется, да, вот это в химическом слове это называется примеси. Вот мы их общество от них очистим. Поэтому никаких политических преследований не будет. Каждый человек, каждый политик имеет право высказывать свое инакомыслие, свою позицию и добиваться своей позиции только в пределах закона. Если кто-то по политическим мотивам будет нарушать закон, естественно, он будет наказан. Второй вопрос там был по Атамбаеву. Про Алмазбека Шаршеновича. При Алмазбеке Шаршеновиче я увидел тюремные камеры. Помню это все. Но у нас нет никаких целей, задач, чтобы его преследовать, его добивать или ему-то какие-то там противозаконные действия устраивать. Нет, у нас нет таких целей, задач. Он не при нас сел, он до нас. У него там были какие-то там преступления, если они есть, и они расследуются, будет решаться согласно закону. Меня зовут Алтная, корреспондент Акипресс. Я хотела бы у вас спросить, какие вчера и сегодня президент Жээнбеков подписал указы, касающихся ГКМГ? Правда ли, что подписан указ об упразднении АКС? Подписаны. Есть. Сюда зашел. Я еще не ознакомлен. Были подписаны указы о награждении или о присвоении каких-то войсковых званий некоторым сотрудникам. Еще вот один вопрос. Известна ли судьба предыдущего председателя ГКМБ Окунбаева? Я пока еще не знаю. Я думаю, завтра мы этим тоже будем заниматься. И можно еще один вопрос задам.
Во время переговоров об отставке Джеймбекова были ли какие-либо договоренности с Джеймбековым о гарантиях безопасности? Гарантии безопасности экс-президента Джеймбекова указаны в законе. Так? Он сохранил статус экс-президента. В этом законе точно указано, какие гарантии ему полагаются со стороны государства. Мы эти гарантии будем как бы соблюдать. Поликлиника. Bizde soru oldu da, internet taraflarında ayrım редакциясын редакциясын талқылауға шақырулар болады. Екінші сұрау Тілек Матраимовтан. Сіз оған шығып кетішіне сіздің комментарийіңізді алып алдым. Басмақаналар деміне дедіңіз, мен түшінбей қалдым. Редакцияларды басып алу же тоқаланмаса. Так, урматтуу түшүндүм. Урматтуу журналисттер, урматтуу коомчулук. Ешким кандай басып алуулар эч качан болбойт. Биз аны допускать этпейбиз. Кандай редакция болобу ал оппозиционный редакция болобу, ал же коммерческий редакция болобу, же болбосо дагы башка максатта болобу, эчкимдин мүлкүн басып ала албайт. Мүлкүнү соттун чечими менен мамлекет тарабынан гана алынышы мүмкүн. А так эч кандай бир андай нерсе болбойт, андайга биз жол бербейбиз. Ал эми Тилек Матраимов боюнча. Тилек Матраимовду кечээ уктум мен, кечээ бекен же бүгүн уктумбу, эсиме да чыгып калды. Кечээ окшойт чамасы. Ош облустук соту тигил эмеге чыгарыптыр дейт, үй камагына чыгарыптыр дейт. Эми ал соттун чечимине биз эч кандай бир каршы сөз айта албайбыз. Бирок ошол эле мезгилде Матраимовдун үй бүлөсү боюнча толук расследование жүргүзөбүз. Силер муну жакында угасыңар. Себеби ушул үй бүлөнүн Матраимовдордун фамилиясы боюнча коомчулукта өтө чоң резонанстар болду. Так? Резонанстар болду. Болгондо булар эми менин жеке оюм боюнча булар бир кайсыл бир адамга зыян келтирип, бирөөгө бир мындай хулигандык кылып же токмоктоп зыян келтирбестен мамлекетке чоң мындай бир экономикалык зыян келтирди деген мындай бир эмелер айтылып атат да, айыптар айтылып атат. Биз ушунун баарын тактайбыз. Кудай кааласа мыйзамдын чегинде. Айтып атпаймынбы? Мындан ары, пользуясь случаем наших уважаемых представителей семьи, я хотел бы обратиться всему обществу, нашим чиновникам, особенно нашим чиновникам, нашим тем людям, которые там до этого занимались какими-то коррупционными схемами, коррупционными делами, или там мздоимством, взятельством. Всех я предупреждаю. Никому никакой пощады не будет отныне. Никому никакой пощады не будет. У меня уже есть несколько документов, которые уже мне подали. Например, вот один из случаев я вам прям расскажу сейчас. Около 20 компаний, угольных компаний, оказывается, завозят свои товары, то есть уголь, в ТЭЦ. И они каждый месяц каким-то людям, неизвестно каким людям, каждая компания минимум от миллиона до 5 миллионов платит. Это каждая компания. Представьте себе, 20 компаний, если по 5 миллионов будет платить, это 100 миллионов. Это кому они платят? Они сами не знают. Они наличными, эти деньги у них кто-то забирает, кому-то они платят. Теперь этого не будет. Я предупреждаю. Теперь этого не будет. Никто никаких лишних денег, лишних каких-то взяток никому давать не будут. Вот я открыто скажу тем компаниям, которые завозят угля в ТЭЦ, если у вас есть такие моменты, сразу обращайтесь. Кроме того, все, кто знает, все, кто может, пожалуйста, сообщите нам эти коррупционные схемы, это мздоимство, сообщите. Мы каждый случай будем заниматься. Но в конце концов, или эти коррупционеры нас победят, или мы их победим. Одно из них, другого не будет. Теперь того общества, которое сейчас у нас существует, коррупционных обществ не будет. Это я вам открыто и честно отвечаю. У меня достаточно своего богатства, у меня достаточно того, что там я жил как бы в достатке, и никому
ничего не должен, никому ничего не дам и ни у кого ничего не возьму. Спасибо. Siz buga чейин УКМК тармагында иштеп келген эмессиз, анан дароо эле жетекчиликке келип жатасыз. Бул тармакты алып кете аласызбы? Бул ошол жакын достук менен бийлик бөлүшүү катары сыпатталып калган жокпу? Мен ушул УКМКда ушуга чейин иштебегендигим жакшы болуп атат. Мен ушуга чейин министр болуп иштегенмин. Менин өзүмдүн аскердик генерал-майор деген чиним бар. Так. Мен ушуга чейин улуттук коопсуздук кызматында иштебестен жаңы келип, эми ушул жерде реформа кылып, улуттук коопсуздук кызматынын күчүнү саясий куугунтукталарга эмес, именно коомубуздун, мамлекетибиздин жыргалчылыгы үчүн бурганга мүмкүнчүлүк түзүлүп атат да. Ошондуктан мен ойлоймун, биздин УКМКнын коллективи, ушул жерде иштеген таза, мындай мамлекетке берилген сотрудниктердин бардыгы менин ушул оюмду колдоп кетет го, жана мага жардам берет го деген ойдомун. Слушаю вас. Спасибо. Хоть кто-то сказал. Хоть кто-то сказал, спасибо, говорю. Три вопроса. Первый, как вы считаете, будет ли снята судимость с господина Жапарова, который сегодня стал исполняющим обязанности главы государства? Второе, будет ли квалифицирована стрельба в сторону машины Атамбаева на митинге 9 числа как покушение? Ведется ли следствие по этому вопросу? И третий вопрос. Так, судимость Джапарова, какая судимость? Ну, у него же была судимость. Следствие. Так, он в данный момент находится под следственным, то есть все те судебные решения, которые были приняты от первого до Верховного судов, все отменены. Так, теперь его дело будет заново расследоваться, и будет даны соответствующие законные решения. А вот насчет расследования стрельбы машины Атамбаева во время беспорядков, которые были 9 или 10 октября, да, я сейчас пока не знаю, это дело расследуется или нет. Я думаю, нужно это расследовать, потому что тех людей, которые там носят оружие в общественных местах и его применяют, мы должны обязательно расследовать. Понимаете? Это независимо от того, там это Атамбаев, Ташиев, Джеймбеков, Джапаров, разницы нет. Кто применил оружие в общественных местах, мы должны расследовать, найти этого человека и рассмотреть законность применения оружия. Спасибо. Пожалуйста. Скажите, вы остаетесь лидером партии Микенчи. И второй тоже вопрос. Вы будете участвовать в предстоящих выборах президента? Эти вопросы, как бы это политические вопросы, которые будут оставаться открытыми. Я сейчас пока назначен председателем ГКМБ, я данную должность буду исполнять в соответствии с законом и преданности своей родине. А Микенчи вы остаетесь членом партии? Нет, от всех партийных принадлежностей я буду уходить. От всех партийных принадлежностей, там, где у меня имеется, если имеется какие-то доли в каких-то компаниях, фирмах, ото всех я буду уходить. Я полностью буду погружен этой работе. Если моя погруженность, моя увлеченность борьбой с коррупцией и бандитизмом принесет какую-то пользу нашему обществу, вот это будет моей победой. Еще вопрос. Будет ли выяснять, каким образом спецназ Альфа проводил операцию по Этаже? Как будет ли выяснено? Будете ли вы выяснять, каким образом спецназ Альфа Данный случай уже было расследовано до нас и даны судебные уже ответы, да? Решения. В дальнейшем расследовать, я думаю, пока у нас таких намерений нет, у меня лично. Спасибо. Пожалуйста. Скажите, намерены ли вы, как глава ГКМБ,
да, обещать, ну, вернее, можете ли вы пообещать, что прекратятся и блогеров через допросы и различные давления, да, это раз. Во-вторых, будете ли вы продолжать практику вот этих вот извинений, да, о которых вы наверняка тоже слышали, тех же блогеров и так далее, вот, что это было во время пандемии, например? Так, давление на семьи со стороны правоохранительных органов, хоть это ГКМБ, хоть это милиция или других органов, не должно быть вообще. Вообще. Никаких давлений не должно быть. Если, уважаемые представители прессы, будет какие-то такие нарушения со стороны сотрудников государственной службы, да, нашей службы, тогда мы готовы их как бы самих наказывать. Никаких преследований не будет, никаких давлений не будет. Вы, пожалуйста, журналисты, работайте спокойно, но только вы, пожалуйста, я еще просьба, выводите верные и как бы достоверные информации, чтобы вы тоже не стали сами источниками распространения каких-то каких-то плохих информаций, я имею в виду диверсионных или провокационных информаций, чтобы не было. А так, если вы свободно будете работать, никто вас преследовать, оказывать давление не будут. А насчет извинений. Извинения, ребята, это если кто-то нарушил закон, не надо принуждать его извиняться. Его надо как бы принуждать по закону, чтобы он ответил. А так, чтобы кто-то там кого-то поругал, за это просил извинений, за это отпускал, такое не должно быть. По идее, вот мое мнение такое. Если человек оскорбил кого-то конкретно, согласно закону, он согласно закону должен отвечать. Все, никаких извинений. А если нет, ну тогда уже играться, чтобы там туда вовлекать наших сотрудников, я думаю, мы не будем. Я хотела спросить о том, как собирается КНБ теперь работать с вопросами контрабанды. Очень всегда отмечали соседние страны о том, что много контрабанды идет, и наркотрафик идет, и контрабанда идет по нефтепродуктам. Вы правильно говорите, И что как это теперь будет наше выглядеть, общество, чтобы были как бы на границе, вот как с таможней собираетесь? все, я понял. Спасибо вам большое, уважаемые журналисты. Вам это хорошо известно, что наши границы, через наши границы, границы нашей страны, проходили очень много контрабанды, соседние страны или из соседних стран в нашу страну. Теперь этого не будет. Я лично этим буду заниматься, потому что это нанесет нам урон, очень большой урон нашим экономическим возможностям нашей страны. Так, почему мы бедно живем? Сколько лет прошло? Прошло уже 30 лет. Но до сих пор остаемся такой страной. Поэтому я думаю, мы будем этим заниматься. Теперь никаких контрабанды. Кто-то проходит бесплатно, а у каких-то машин кто-то собирает около 3 или 5 тысяч долларов, не будет этого. Если какие-то водители, которые там перевозят грузы через наши границы, этого заметить или кто-то их будет заставлять, пожалуйста, обращайтесь. Теперь и в таможне, и в налоговой службе особенно никаких коррупционных схем не будут. Это мы об этом уже говорили с Адоном Ходжаевичем, и конкретно мое назначение главой ГКМБ также является послом всем коррупционерам, что коррупцией заниматься невыгодно будет в нашем обществе. В Кыргызстане коррупцией заниматься будет невыгодно. А что касается наркотрафика? Ну, насчет наркотрафика я сейчас как бы открыто сказать, что завтра наркотрафика не будет. Я не смогу, потому что я должен этим заниматься. Мы естественно, будем ставить как бы остановим или там совсем как бы уничтожим наркотрафик, я сейчас не могу сказать, потому что насколько она объемна, где она проходит и с кем это делается,
нам пока неизвестно. Но этим мы будем заниматься. Марат Уралиевич, Капус Медиа. Вот вы говорили про контрабанду. Вот на юге есть компания Абу Сахиба, о которой говорилось в расследовании Азаттык по выводу 700 миллионов. На прошлой неделе водители собирались и просили национализировать там более 300 фур, и они монополисты, и процветает именно контрабанда, да, там, на юге страны. Вот касаемо этого, что вы примете вот, по компании Абу Сахи? И многие говорят, вот вы говорите о том, что по делу Матраимов будут расследования, разбираться, там, вы задержите там, или найдете, где находится Раим Матраимов. Уже больше года или 2 лет расследуются дела, а вот кто плохо расследовал, или плохо расследовали, что-то с ними будет вообще? Привлекать их как-то будут, сотрудников этих? Возможно, Так, насчет... И еще третий вопрос, извиняюсь. По поводу дачи СУ, Белизгейт, какие-то расследования будут? Дача СУ, да, вспомнил. Белизгейт, да, вспомнил. Так, насчет контрабанды на юге. Я уже несколько раз обратился, еще раз говорю. Теперь никаких контрабанд на границе с Китаем, Таджикистаном не будут. Я конкретно на этом буду смотреть. За это буду смотреть. Так, это раз. А насчет машины Абу Сахи, или как Абу Сахи это сказали? Абу Сахи, это, я думаю, это не наше дело. Это, я думаю, есть другие органы, которые будут заниматься. Если они действительно являются контрабандными машинами, если они действительно являются незаконными, конечно, можно и государству это обратить. Я вообще думаю, всех тех коррупционеров, которые по коррупционным делам сейчас сидят в тюрьме, или по коррупционным делам отныне будет попадаться к нам, они должны платить государству в разы. Если они там попадут к нам, я вот так скажу, примерно, приблизительно, за 10 миллионов сомов кто-то, какой-то коррупционер попадет, мы для государства возьмем от него гораздо больше. Для государства. Поэтому коррупционеры сейчас, если раньше они занимались 10 миллионами коррупциями, и миллион отдавали судей, миллион отдавали другому, и миллион третьему, 5 миллионов себя оставляли и выходили на свободу, теперь этой практики не будет. Теперь этой практики не будет. Никто никому никаких раздачи коррупционных денег не будет. Все те деньги, которые мы найдем, мы обратим в государство. И по части Раима Троимова, как я занялся этим делом, прошло всего полчаса. Вот результат вы увидите скоро. А насчет Дачасу, Белизгейт, я, честно говоря, сейчас я уже не знаю, это уголовное дело, были расследованы, кем, когда и какие результаты, пока я не знаю, поэтому то, что не знаю, я не могу сказать. Мен азыр айтып өттім ғой, мамлекетке келтірген зиянын әрбір коррупционер bir neçe есе, 10 есе көбірек қылып төлеп тұрамыз. Так? Біз аларды түрмеге қамап 10 жыл қармап отырғандан көрі, біз алардан 10 миллионын 100 миллион қылып тұрып мамлекет түріктіргеніміз жақсы. Так? Ошондо ал адам ешқашан коррупциямен байланышпайды. Коррупция ретінде тапқан ақчаларын, үй мүлкін, же болса қайсыл бизнестерін бардығын мамлекетке біз өткіземіз. Мына азыр көріп отырсыңдар, коррупция менен деп тұрып, қаншалаған адамдар қамалды. Бирок ошол адамдарға ошол келтірген зияндарын мамлекетке албагандыгы үчүн алар түрмөдө 1 жыл, 2 жыл, 5 жыл болса да отуруп чыкканга макул. Себеби алардын урдаган акчалары алардын бала чакасына, үй бүлөсүнө, өзүнө өмүр бою жетет. Биз ошондуктан урдалган акчаларды, коррупциялык жолу менен табылган акчаларды мамлекетке бир нече эсе көп кылып кайтартабыз. Я хотела бы спросить, вы уже навещали Атамбаева сегодня? Как я его вообще не буду навещать. Почему я должен навещать? Я только полчаса назад сюда зашел, в это здание. Еще один вопрос касаемо Атамбаева. Вот ранее его адвокат утверждал о том, что у него имеется судебное решение об изменении меры пресечения, то есть под домашний арест.
почему-то они говорят о том, что в данный момент ГКМБ не соблюдает это решение. То есть не Знаете ли, я сейчас, если ГКМБ не будет соблюдать данное решение, данным судом, да, они будут привлечены к ответственности. Так? Они будут привлечены к ответственности. Поэтому нужно это как бы рассматривать надо это все. ешкімде сұрақ жоқ болса азаттықтан ақыртегі сұрақ. Мұндаға чейін қауіпсіздік кеңесінің хатшысының орынбасары Субханалиев, мұндағы орынбасары, криминал үшін бөлініп кеткенін, Қамшы Гүлбаевтың тоқтыру саясатқа чейін ерекшкенін айтып өтті. Бұл бойынша ойыңыз қандай, Қамшы Гүлбаев? Екінші сұрақ, жаңағы Жапаров өзі айтты, коррупцияны иліктеген журналистерге таянып, мұндан кейін іш қылам депші. Бұға чейін білеміз, ұлттық қауіпсіздік мемлекеттік қызметі коррупцияны иліктеген Али Тоқтақұловқа қайрадан ақша менен иш кылган, буйрук аткарган деген пикирин айткан. Журналисттерге, коррупцияны иликтеген журналисттерге карата улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын мамилеси кандай болду? Так, криминалдык топтор боюнча мен ошол боюнча биздин криминалдык топторго, мамлекетибиздеги ушул бандиттерге, криминалдарга, елди, бизнести, чиновниктерди кайсы бир деңгээлде коркутуп турган криминалдарга я обращаюсь. Теперь никого не будете вы крышевать. Никто никого не будет крышевать. Уважаемый бизнес, пожалуйста, поднимитесь, дайте нам информацию. Если кто-то где-то кого-то будет крышевать, кто-то где-то кого-то будет давить, давление оказывать, мы будем наказывать всех, независимо от того, их чинов, их воров или других моментов. Если Камчы Колбаев также будет оказывать или нарушать закон, будет наказан. Не то, что наказан, посажен будет. Уважаемые бандиты, поэтому вам дается очень мало времени. Или живите по закону, или идите сами в камеру по закону, или уезжайте из нашего общества, из нашего государства. Теперь наше государство бандитской страной не будет, коррупционной страной не будет. Я вам, пока я здесь, этого не будет. Поэтому никаких кортежей бандитских не должно быть. Никакие воры не должны ездить с 2-3 лексусами, джипами и ездить кортежами. Не должны быть и не будет. Бандиты будут теперь бегать, прятаться и убегать. Вот это мы такую условие устроим. Я предупреждаю всех, при всех. Я это при своей полной ответственности заявляю. Я думаю, скоро вы увидите результаты моих заявлений. Если вы это всерьез не возьмете, тогда будем бороться. Посмотрим, кто кого победит. Коррупцияны иликтеген журналисттер боюнча. Если, урматтуу журналисттер, кайсы бир коррупцияны иликтеп тапсаңар, бизге кайрылыңыздар. Анда бизге берген жардамыңыздар болот. Кайсыл жерде журналисттер эле эмес, ар бир адам, мына блогерлер бар, өтө көбөйдү азыр бизде, Кудайга шүгүр. Мына жаранды коом бар, жөнөкөй эле адамдар. Эгерде кайсыл жерде коррупция бар экенин билсеңиздер, бизге билдиргиле. Biz жақында атайын сайт açабыз. Атайын ушул боюнча сайт açабыз. Бизге информацияны таштап койгула. Ар бир маалыматты биз текшерип, ар бир маалыматты тыкан, иликтеп, действительно ошол жерде коррупциялык схема болсо, коррупционер болсо, биз аны мыйзамдын чегинде жазага тартабыз. Башка биздин айдабыз жок. Бизди бүгүнкү ушул столго, ушул жерге алып келгенге эл алып келди. Мени бул жерге эч ким назначать этип, бирөөгө бир жагынып, бирөөнүн командасы менен келген жокмун. Бул жерге бизди эл алып келди. Демек, элдин үмүтүн актаганга биз милдеттүүбүз деп билем. Рахмат, Шейх Турат. Последний вопрос. Камчыбек Кадышевич, опыт в силовых службах у вас достаточно небольшой, возглавляет МЧС по факту. Не боитесь не справиться на этом месте? Да, это было, такие разговоры есть, потому что я когда начал возглавлять МЧС, мне тоже говорили, что вы не боитесь, у вас там получится, не получится. Когда я в МЧС возглавлял, до этого серьезных больших должностях я вообще-то не работал, но через полгода я начал показывать результаты. Через 2 года
я был одним из самых авторитетных министров того правительства. Я думаю, так же будет. Потому что я сам буду к этому стремиться, вкладывать свои знания, возможности и применять все государственные возможности по искоренению коррупции, бандитизма, мздоимства, взятельства в нашей стране. Ну, естественно, у нас есть и другие задачи нашего комитета по части разведки, внешней разведки и других служб. Поэтому мы должны дать порядка, духа нашим сотрудникам, чтобы они могли исполнять свои служебные обязанности. Естественно, мы им будем создавать условия для этого. Спасибо. Да, пожалуйста. Да, не спешите, пусть задают. Как? Вы сейчас сказали очень интересную вещь. Пожалуйста. А вот в связи с этим у меня вот такой вопрос. Возникли. Когда правительство начало переговоры с компанией Леглас, и чем все это кончилось? Вот будет ли ваше ведомство, это, помните, связано со строительством Верхненарынской... Вы знаете, это дело, я думаю, это дело, переговоры, дело правительства, это, по-моему, не дело нашего комитета. Нет, это же как бы инвестор собирался зайти, потом вдруг журналисты... Так, теперь насчет инвесторов. Вот как раз зашел вопрос насчет инвесторов. Я думаю, в скором времени к нам инвестору очень много будет заезжать со своими финансами, возможностями. Почему? Потому что мы такие условия им создадим, что здесь у инвесторов никто никаких взяток не будет просить, как ранее. Так? Как ранее. Или, мы уже с Андреем Владимировичем разговаривали, правительство будет создавать все условия для наших уважаемых инвесторов. Но только инвесторы должны работать в интересах нашего государства, естественно, для своей выгоды. А если те инвесторы, которые там приезжают и воруют наши государственные народные богатства, горнодобывающие отрасли, например, очень много таких инвесторов, мы этот вопрос тоже будем рассматривать. Наше богатство должно оставаться для нашей страны. То есть вы будете проверять инвестора, который хочет участвовать? Нет, проверять мы не будем. Мы будем создавать условия, но обращаемся к инвесторам, чтобы они могли работать только по закону. Только по закону. Если они начнут приезжать сюда, какие-то малые деньги вкладывать и начнут воровать наше богатство, мы этого не позволим. Например, у нас были случаи, что золотые слитки контрабандом вывозили. Вот помните, был случай, когда 3 или 4 года назад под Опузиным нашли автомобиль, джип. Внутри нашли 3 трупа, там 2 китайца и 1 кыргыза, которые работали в чаткальских золотых месторождениях. И у них, когда багажник открывали, там нашли почти 2 мешка золота, слитков. Понимаете ли? Они что делали? Они готовили эти слитки и вывозили контрабандным путем из нашей страны. Вот таких инвесторов мы будем бороться. Ковчег Кудашевич, как вы знаете, во время событий 5-6 октября, во время беспорядков, опять-таки пострадали некоторые сотрудники. Вы наверняка должны об этом знать. Сотрудники ГКНБ, будет ли им оказана какая-то помощь, поддержка? И второй вопрос, какие-то кадровые перестановки в вашем ведомстве будут? Так, по части оказания помощи нашим сотрудникам, которые пострадали разным беспорядкам, это обязательно будет оказано. Это обязательно будет оказано. А по части кадровых перестановок, я сейчас ни одного человека не буду трогать. Ни одного. Так? Все кадровые перестановки будут делаться по результатам работы каждого сотрудника. То есть теперь у нас каждый сотрудник будет работать, приносит пользу государству, за это получать награждение от государства. Вот и все. А других передвижений, других целей, задач у нас нет. Как я уже ранее говорил, тем более политических преследований, кого-то заказывать или кого-то там преследовать, у них такого не будет. Говорите.
de uada berdiniz. Анан айта кетсеңиз, ушул иштериңизден алгачкы жыйынтыктарын канча мөөнөттөн кийин көрө алат кыргыз эли? Ошону айтып кетесизби? Эми аны ошо ууруларды кармаганда көрөсүңөр да. Бир мөөнөттө аткарылган. Мен эми бир ууруну кайсы бир мөөнөттө кармайм деп айта албайм. Мүмкүн 2 күндөн кийин, мүмкүн 1 аптадан кийин, мүмкүн 1 айдан кийин. Но бирок коомубузда уже эртеңден баштап с завтрашнего дня коррупционеров становится меньше. Они будут бояться. Если они не будут бояться, если они будут дальше наглеть, мы их приведем в соответствии с законом в чувство. Так, мөөнөт алгачкы жемиши. Мына көрөсүңөр өзүңөр. Мен ойлоймун, коррупционерлер азыр кача баштайт, бандиттер кача баштайт, эч ким крышевать этпейт. Ушул мына дордойдо, мына контейнерлерде, базарларда, бизнесмендерде бардыгында эркиндик болот. Ушул биздин кылгандай бир результатыбыз, жыйынтыгыбыз ушу болот. Можно еще у меня вопрос по зампредседателю ГСБ Дамгырчиеву такой. У вас ГКМБ здесь заявление на него и бывшего заместителя руководителя аппарата правительства по контрабанде утиленного филе, которое они крышевали. Это дело как-то сдвинется с этого места? Ну, естественно, если это есть почва для наказания, мы это будем делать. Знаете, очень много коррупционных схем, коррупционных делов возбуждает. Потом каким-то образом расследует, может быть, месяц-другой, и потом останавливает. И никто за это не отвечает. Ребята, такого теперь не будет. Теперь такого не будет. Если раз возбудили по коррупционным схемам, кто-то должен будет нести наказание. Так? А чтобы там возбудили, оставили на потом, или кто-то взял какую-то взятку и как бы забыли, этого не будет. Болду, урматтуу туугандар. Бакиевтер жөнүндө кандай пикириңиз сиздин? Жана ушундай алып келүү иштери жүргүзүлөбү? Эми биздин мамлекетибизде мындай болуп атты, урматтуу туугандар, урматтуу коомчулук. Өзүңүздөр жакшы билесиздер, биздин коомубузда эч бир президенттер жакшылык көрбөдү да. Акаев бир президентибиз тиякта качып жүрөт. Бакиев бир президентибиз биякта качып жүрөт. Бир президентибиз түрмөдө отурат. Бир президентибизди бүгүн мына аягына чыкпай дагы кетирдик. Коомубуз тынчыбай атат да. Эң негизи коомчулук тынчыбайган негизи. Мурда кандай эле? Мурда байлар, орто жашагандар, анан кедейлер болчу. Орто жашагандар көбүрөөк болчу. Азыр орто жашагандар калбай калды. Азыр байлар менен эле кедейлер калып калды. Көрдүңөрбү? Коомубузда ушундай акыйкатсыздык орун алды да. Ошондуктан биз коомубузга акыйкаттуулукту алып келсек, элдер өзү эле мындай кичине бир өздөрүнө келет. Мына жаштарыбыз деле кече акыйкатсыздык деп, кечеки өткүзгөн шайлоону көрүндүңүздөр өзүңүздөр, акыйкатсыз өтүп, бардык акчаларга сатып алышып, элдерди сатып алышып, жана башка махинацияларды кылып отурушуп акыры ушуга келди. Биз андай кылбайбыз. Биз ачык иштейбиз. Ачык, открыт иштейбиз. Канча убакыт берилет, бир Кудай билет. Бирок канча убакыт берилсе да биз ачык иштейбиз. Кудай кааласа. Анан ошон үчүн мына сиздерди мен айттым го, бир өзүм совещание өткүзбөй туруп, журналисттерди топтодум. Силерге айттым. Урматтуу журналисттер, таза жазгыла, чындыкты жазгыла, жардам бергиле, коомубузду өзгөртөйлү барыбыз. Коомубузду өзгөртөйлү. Мен бул жерге келип өзүм бир жыргайын, бир кыйын болуп кетейин деп келген жерим жок. Мамлекетибизге, коомубузга жардам берсек экен деген үмүтүм бар. Ошого силерден жардам бергиле. Ар бириңиздердин жардамыңыздарды күтөбүз. Анда рахмат, саламаттуу болуңуздар, рахмат баарыңызга келгениңизге. Конечно. Уважаемые коллеги, там список, пожалуйста, заполните, кто не заполнял. Сейчас, подождите, сейчас группируемся, еще